a ustedes hoy en este programa, señores. Este tema se lo vamos a dejar especialmente para mi compadrito Marcos, que hoy ya nos está acompañando aquí en la cabina más, señores. Este tema también se lo vamos a dejar especialmente para toda la gente de Valle de Chalco, que hoy ya nos están acompañando. Gracias, señores. Vámonos a bailar de la música rica, señores, algo que tenemos que lleva todo el sabor, señores. Uno de los temas que hemos trabajado hoy en el Distrito Federal. Este tema vamos a dedicárselo especialmente para toda la gente bailadora. Vamos a ver este tema que nos dice, señores. No le pegue a la negra. Vamos a bailar con la música salsa, señores, a cargo de Sonido. La máquina de la salsa. Este saludo muy especial, señores, para los novios. Oye, ¿cómo dicen? Vamos a bailar con la música salsa. ¡Rico! No le pega a la negra. Hoy con la agrupación de la máquina. Sonido cibernético, buenas noches. Oye, ¿cómo dicen? Oye, esos tambores. En los años 1600. ¿Qué pasó, compadre? Cuando el día lo mató. Sonido cibernético. Las calles de Cartagena. La triste historia vivió. Vamos a bailar salsa, señores. Llegaba mesonero, africanos en cadena, degradan mi tierra, esclavitud perpetua. Oye, ¿cómo dice, señores? Vamos a bailar salsa. Oye, en el baile de Chalco. El saludo muy especial, señores. Esta para Pablo Roques. Dice. Oye, esos cueros. Matrimonio africano. ¿Qué pasó, compadre? Esclavo de un español. Él le daba muy mal trato. Y a su negra le pegó. Y dice. Se rebelde y quedó loco. Como venganza por su amor. Entonces escuché en la verga. No le pegué a mi negra. Así se llama. De la máquina. Ese pinche bueno. Todo el cuerpo técnico de sonido cibernético. Y dice. Cibersazo, chico. Vamos a bailar salsa, señores. Porque la marcha quita mi piel.
dice, señores. Vamos a ver salsa. Así nomás algo de la música salsa, señores, para todos ustedes, para toda la gente, Toloquita la Bella.